Attivato L'aria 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 lì Tira la giù Vedi che Non ho spinta No si Non ce la fa Io col moto Dai da dietro Spingimi Oh I manubri Si incastrano Oh minchia Occhio che non si incastrano i manubri Veramente Oh oh Minchia la fa Non ci credo No cosa è andato La benzina è aperta Si No no lasciati che non ce la fa Così Così l'aria è giù Quando arriva all'aria massima non ce la fa No Fa una fatica impossibile Non ce la fa più Non ce la fa più Non ce la fa Non è quello Il carburatore che è andato Si è andato carburatore Si riscalda non va Poco Poco Appunto Non va Poco Non ce la fa più Non ce la fa più Non ce la fa più Eh Qua è sempre la cosa lì Eh Con l'aria Vai lì Con l'aria su Ah no E giù Vai Ma cambia candela Per favore Che dipende Dall'ossatore Perché certe candele Non vanno con certi Vabbè spegni Ormai Ormai